Allô? Allô chérie? Oui, karakory vady? Za io miasa aloha mama hitanao tsy ampy une semaine za nandefa vola taminazy. I vola io provision mahampy un mois. Avy eo amizay tous les mois izy mangataka vola toujours nandefasako fo. Ke normal izy mitelefony za izy mivolagna fa mila vola zegny. Ke miasa aloha za tsy misy problème izany. Anao ka za miasa alohan'zegny vadiko io fa toetriny mamanao za magnambaranao mamanao io profitesy fa volaniko aminao isan'andro fa anao mbala tsy mino fo boka za mivolagna io fa nahita eky anao zio izy raha zay fa ambarako anao isan'andro raha zay mamanao io profiteuse za magnambaranao zay vadiko fa anao tsy mino raha volaniko anao tsy mijery izy ka za mivolagna tsy jerenao tsy tanao nahita maso eky anao zio baka za tsy nahita olo karaha igny za mamanao profiteuse izy tsy tia zanaka manjary za magnambarana avoy mamanao mila teriso mihinagna volanao za magnambaranao zegny i mamanao ma tsy maefa anao misy vady volomigna aty tsy hainy mamanao zegny mila izy fihinagna vola ambesy zay kaiky izy fa izy nany apetrako amin'ny place mabe izy tsara mamanao fa ena nagnanaovana izy fa nany mahita za tsara be izy raha kaioko izy io za kaiky mamanao za io za tsy tia rafozan-doza magnano karaha tandrigna eseto za volagna ia izy hoe i mama ozy aminao ma everinao mamako mamanao koa izy hoe mamanao ivolagno fa tsy mamako. Izy io mamako i mamako tsy profiteuse karaha zegny vadiko zegny mety tombe sendra nangataka voa niany fa mamako tsy profiteuse.